Hui 69, Daniel akabon 70 pulo le, hui 70. Hui 70, tapi pleng lang le dolang, second coming along dolang. 70 weeks do, ta 69 jutpo lo tok Jisu amang kethek. Jisu amang kethek. Hala 69. Hallelujah, Jisu, ron lo. Empo nanglitum aphan dak pen apor along as tame Jongingpi isi angdengso ingkoi ra kethom. Chini-ik tha, aningsopi inut aso, aso chepatheji, lapen aso pirthe atheji, lapen alangliphan Emmanuel pusi amen erji, atheke Arnam itum along do. Tame la media hoi aphan choro pilo. Pini dak itum pong 9 dak Dolamara angkang along itum UCF hoi pen itum la pre-Christmas patilo. Labangso along itum kadokave itum kemang ateng pen, itum akiri, itum kematha ateng pen pini dak chetong longlo, klem longlo, lake itum Dolamara angkang along isi UCF hoi pen itum isi lahin lahin chinghon choroi thekji aphan, pen lahin lahin itum kemang kadokave anta klem thekji aphan itum lasi tinglo, lasi pini ladak itum UCF pen dak pini dak itum kemang ke bang 500 an do-ik pu an ke dolo. Itum ating ke bang 500 tong-ik pu lason 500 tonglo. Apot ke kadokave tame aphan UCF anose itum keklem pon thekji aphan tame, aphan lo. Chief guest nangta alohi kachepha pon. Itum laso bangso amei along itum alohi chikep do, lasi itum dak Duarbagori lo itum EM lo Richard Tokbi, alangli vang thekdetlo. Bonta alangli dolar nangtondunlo. Lapen konsi ako itum dak local do, dak father do, sis bonta vang theklo, bonta alar alangli lailo, isi tongdun do, lahelo itum. Lasi itum pha ting anke kevang kevang etlo. Lasi to, lasi lo. Pini bangso amei along kepachun ponji aphan nangtum ahin pen kachisi kachidang lo, pini lapuson akesung keboi kachetong atum ma? Labangso pini amei along itum chisa kading along ke thangta itum akesung keboi ave, mesen pen. Lasi amonit tin tame mesen pensi vanglo. Pen dak itum klem tame mesen pensi vanglo, itum thangta itum akesung ave. Pen hok tame itum chisa ave, lalo. Pini mondoli hum ano kachetong? Mondoli hum ano kachetong? Pini de itum ladak laso Duarbagori, mane Dolamara angkang along ke itum kadokave mondoli 33 do. Bonta la thomkethom angbong angbong ke itum tong-et ason lo, tong-et lo. La kachopha abang ke la mondoli isi along pen keja abang atum aphansi chopha pon pen ma, tangte amondoli along la ikroi arat atum aphan anta nanglitum pen kachopha pon? Lake itum ason phak he. Kadokave aphan tame hang rap lo. Mondoli keja aphan tame, lapen mondoli arlo kedo aphan angton aphan tame itum hang rap lo. Lasi ladak ke mane pastor punon, reverend punon, ma mondoli kejong tame hang rap lo. Var UCF, United Christian Forum along pining 9 angdeng kapachunji aphan pu KCS lapen ke ladak keklem pon arorim do, alangtum mesen pen pachun longlo. Lapen neliphan labang ke kepha ateng pen, apor ateng pen nangchetong longlo. Neli ke kacharli lang. Alangtum mathapo, pini jumisen alam kethan parochop lasonsi mathalo, bonta neli la-an experience pu dak kali ho, bonta kethe theni bes me Arnam alam pen la ning cheparong ke lahenlo. Pirthe keklem kedam kiri karlam akemang along anta Bible along kechak alam ateng pen Arnam kechak ne nangtum along do pu pen labangso alamsi ethe theni chepajirmi ponlo. Lake labangso akechak ke ladak pirthe along do tik le aphan le kechak chot kali. Bonta angsong judepin akai aphan nangkedodun klungji aphan kechak do. Lasi pini nelitum ladak ning pathe pon seroilo Arnam alam pen. Lake kereng-et alam, lapen ke kachobai alam kali, ahok alam. Lasi nelitum lapensi ning chepathe si keklem kedam kiri karlam anta me ning arong pen kiri karlam theksi aphansi nelitum ning chepathe seroilo. Ante mara apor kelong pata, akero pi perfect lo. UCF Dolamara aro keseng nangkok, asok keseng nangkok, nangkok lagi ma? Keseng nang ke lahenlo, United pu pusi dhorom alam akam det kali. Bonta pine kesung kasiksak dolo tangte kacherap chetoji aphanlo pusi neli ta ning kethedun. Lapen ke laso a-forum ke achethe pading nang. Lapen arnisi nini ningkan si nini aphan kali. Ladak dotik barante laso pulo pudam itum Karbi atum la pirthe ri tik kali. La cherap chetoji aphan. Cherap cheto pudamte rong level punon, mane kardom kardi level along punon, kesung kone kesung ephrangsi dolang. La ba dak cherap cheto thekji aphansi alangtum keklem pon pon ahin pen ta ning arongdunpiklo. Lapen laso UCF kachethe pading nang, neli rui thulem damlo jo. Lahenlo neli kipuji abangke, nangtum klem bomnon, klem dom bomnon, nangtum along ale arnam nangpiji. Nang.